mga oras yo amin sa kapada. Daytoy ti JRM Ilocano Sermon ken Bible Study. Raising the Bar. Ti napalabas ket inadal tayo ti part 2 jay our spiritual trajectory. May panggep ti panangingato tayo, ti spiritual a pagrukudan tayo, ti biag tayo. So makita yu jay panakaingato ti spiritual a pagrukudan tayo. Dayjay ti Paulo, dayjay may kadua nga sermon kadetoy nga lawas. Ket daytoy naadaw kakabsat babayan ti panangadal tayo ti karakter ni Gideon. Ket dagitoy dagiti 3 punto jay sermon. Okay? Panangingato ti espiritual a pagrukudan tayo. Ket muna ingato ni Gideon ti pagrukudan ti panagtalek wenno pamati. Di may kadua ket ingato na ti pagrukudan ti commitment wenno dedikasyon wenno panagkalikagom nga mga ramid detay takem nga kalikagumam nga ilipas. And then ingato na ti may katlo jay pagrukudan ti kinatured. Ket dagitoy naadaw da amin manipod ti ukukum Kapitulo 6, ngem nagpuro tayo, ijay versikulo 11, ginggana 7. Tayjay. Ket dagiti upat nga saludsod kakabsat nga intay i-discuss kadagitoy sangaili tayo itata, kaduak ni Sister Nita, kastamot apo ken ni Sister Rose, ken ni Frank, asawa na. Dagitoy ti upat nga saludsod nga sumbatam mi itata. Anya ti bersikulo nga i-share mo itata, Nita, Rose, ken Frank. And then anya ti naawatam kadetoy. At ti may katlo ket anya ti naadal mo kadetoy nga sermon ket anya dagiti addang nga aramiden nga panangi-apply mo kadagitoy. So, kas matanda na niyo kakabsat, idi putarer detoy nga virtual sermon study ti nakairugyan na. Ti kalikagom ko nga in-impress niya po Diyos nga kayat ko nga maadal tayo kadetoy nga panawen ti pandemya. Katubo na, no kumanuwan ken mabalin ket masursuro tayo ti agdengeg ti sermon ni Apo Padi no ni Apo Padi pagdengdengam ta simbaan wenno sermon ni pastor no ita Christian church ti papanam wenno dagitoy sermon mi nga Ilocano iti Facebook isut gapuna nga inyulog ko dagitoy kakabsat. Ket ti may kadwa no masursuro tayo dayjay panagdengeg ti sermon nga hantay rumrumwar. Then ti aramiden tayo ket ilista tayo dagiti bersikulo nga naadal tayo. Dayjay apo ti kalikagom na nga aramiden detoy ket no narugyamon ti nagilista kadagiti bersikulo okasyon ang maten ti mangadal kadagitoy no agawid ka di balayo. Di kad no agawid ka nga sumangpat adamot may bagam tay balasang mo no tata adati nang gam nga sermon ni Apo Padi. So hala nga detay ang angaw tinangag mo nga matanda na. And then panawon na maten kakabsat nga adalem dagiti sasao ni Apo Dios kakabsat. Ket apaman nga naadal mo amok ket amok ito'y kaunggan ti puso nga agsaw ni Apo Diyos ken ka ket tubayen na ka nga agbalbaliw ket ijayen ti pangi lista amon kakabsat no
anya dagiti addang nga aramiden tapnon iti kasta ket isuda ti surutem kadata nga lawas ket tumasurutam daytoy kakabsat agtindag ka nga maysa nga Kristiyano nga halangan dengdengeg no di pay ket agbaling ka nga mamati ka na po Dios ken mangsurot kadagiti isa sa o ta Biblia ket agbalin nga matransform ti biag mo nga kas mamati ken agbalin nga pasurot ni Apo Hesukristo. Okay, kakabsat. So, denggan tayo manitata ni Sister Rose kadayjay sungbat na kadayjay upat nga saludsod tayo. Okay, go ahead Sister Rose. Imbag nalal daw yung amin na po, imbag nga rabi no, ayan na yung tatakin, imbag nga malam yung amin. Ti virtue nga na, iti verse nga napilik ijay project tour ni Pastor Mark through Pastor Pat is Daydi sermon tayo nga Ilocano di Domingo. Okay, sermon, okay. Is the 2 Peter 1:5-8. Paklang ti English kuno nito. But also for this a very reason giving all diligence add to your virtue faith, virtue to virtue of knowledge, to knowledge self-control, and self-control perseverance, to perseverance godliness, to godliness, and brotherly kindness love. So dating virtue makita tayo dagito kunada nga aji talo nga virtue nga importante nga inted na Apo ni Apo Kristo kanya tayo is the virtue of faith, virtue of hope, and virtue of love. At aside ita nga talo, it is the best is love. So kunana no, when it comes to faith kunana we have a confidence adati trust tayo kini Apo Dios. Panagtalek nga kunana nga may kasabihan na ipatutuo natin ang ating trust kay Jesus Christ. Okay. So ang pangalawa is commitment. May dedication tayo sa kanya. Hindi natin siya dapat ipagwala. Kung hindi, dapat natin siyang kuna natin at Ilocano nga adati talaga nga pamati tayo kini Hesus Kristo. Antay awanan nga ipamati tayo nga natay isunag because of our sin. Kuna dati basbaso tayo. Okay. So he is the living blood nga nag-serve sa isalakan kanya tayo. So di number 3 nga naikabil ko is the courage. Adati courage tayo nga talaga di pamati tayo is we are really willing to stand up or courage na nga adda ni talaga ni Apo Dios kanya tayo. Kin adda ni Apo Dios kanya tayo ipakita tayo no enya tinarabig na Apo Dios. San tayo amo tayo nga to be humble. Amo tayo nga ipakita ti kadwa tayo ng tao no di ko na adala sa onda no tirunda ka ti bato tirun ti tinapay. So that's the way nga humbleness makita ti panagbiag tayo. Kun may sa ti kunana ni Apo Dios kanyayo, I will be with you. So that means to say nga ni Apo Dios once nga naisalakan tayo ana tayo pagbabayan adaso na kanya tayo man sometimes kunana italet ni Apo Dios nga adda jay trials tano makita na nga kasano kapitful kanya na no pamukay latay so ti napilim ken awatam aya awatan kiti apply tayo jibiyag tayo dayta nga daday toy kunana daday virtue nga naitud kanya isulaang ti mais saok. So deta ti in saganam nga para kadagiti dumdumgan kada tayo ti JRM Ilocano Sermon ken Bible Study. Alawan sister. Sige.
Manipod met kani Sister Nita, dagitoy ti insights nga mai-share na kada tayo. Di bersikulo nga naka-inspire kanya kapaset di karakter ni Gideon ket. Di ukum 6:15. Ngem apo kinuna ni Gideon. Kasano may salakang ko ti Israel. Ti partido ti kababasitan ti tribo ti Manases. Ket siya ti kanunumuan akamen ti pamilya. Ti maawatak ka detoy ket tay panagari pa ni Gideon kalijay panangawag nga apo Diyos keng kuana. Nga mga ramid ti pakaalyawan na nadakkel nga assignment. Isu tinapili ti apo Diyos nga mangisalakan ti sibubukel. Nga Israel manipod ka di ti rinibribo nga tribo. Dagiti Medianita ken kaalyado na. Ti makita ni Gideon ket jay kabasitan nga tribo na nga Manases. No kumano tribo ti Pilipinas ti pagsasaritaan. Dagiti tribo Medianita ti arig na kumati tribo ti Ilocano akaarig na ket tribo Eta ti Sambales la ti pakaikamengan na. Basit unay isupay ti kanunumuan ko mga ita. Kasla mission impossible jay papaaramid niya ako Diyos. Wow, nga talaga. Tinaadal ko ka jay sermon nga panangingato ti spiritual akang kanayon. One. Tinadal mo ka jay sermon nga panangingato ti spiritual a pagrukudan ket Masapul nga agtalek tayo ken Apo Diyos nga kang kanayon. Gapu awan ti imposible nga maaramid do isot mangiturong ti anyaman nga aramiden tayo. Paiso. Ma-inspire nak unay ken Gideon gapu ta isuket na numo nga tao. Nakurang ti panagtalek na ken Apo Diyos ket nagbalin nga man of valor. Isuna. With 300 soldiers nga pinili na babaen ti panangiwanwan nga Apo Diyos from 32,000 nga dati nga recruit na pinaksyat na ti rinibribo nga Medianita. Magustwak una di proseso nga panakapasamak di panagbalbaliw na ti panirigan. Umano unay ket jay panangpili na Apo Diyos ken kuana. Amo ni Gideon nga imperfect nga choice isuna. Nemkas ko na ni Pastor Mark no pinili na ka ni Apo Diyos isu ti mamag-qualify ken ka itag-ay na ka manipod inferior ti level nga pumasaka. Gaputa nga Apo Diyos ni mang-equip ken ka nagbalik ti panirigan ni Gideon iti simbrek ti Espiritu kasla niluganan ti Espiritu. Empowered ti kayat nga sa uwen, naadal tayo idin nga ti Espiritu Santo ket adda amin kada tayo nga mamati ken Apo Jesus. No ma-identify ko ti bagik, kadeti awag ni Apo Diyos ken Gideon kakabsat. Idirugyam mi dito ang ministry mi ken pat jak amo tikot-kuting tingek ti iPhone ko. Nakapuyak ti gadgets. Ag nervyusak tunggal ag recording kami ken ni Pat. Inya sign nanak ni Pat nga tumulong ken kuana nga ag recording. Manipod jay panang urnos mi jay set ti panag-recording mi. Panangipatakder ko di kadijay tripod, di camera, iPhone, di may ikadua nga TV monitor ni Pat. Siya ti mag-on and off, ken mangbantay kadijay iPhone ken camera bayat ti panag-recording ni Pat. Ngayon para ti panakaitignay tinagan ni Apo Jesus, ken panangitulong kumet ken ni Pat, nga panagserbi kina Apo Diyos tartarebayan nakmet ti Espiritu nga Apo Diyos nga maramid kaligito. Agpaiso din sa ibagbagan nita. Hello, sige.
Okay. Kararag ken adupay a kararag. So, dito yung nakandano ko di panangyaplikar. Ayan, no kasanod panangyaplikar ka dito. Ayan. One. One. Ag kararag ken adupay nga kararag. Mm. Kada bigat kami nga kararag ken ipat together. Apaman nga makariing kami malaksid ti panangan ken every now and then. Nga ikararagan mi digiti anak mi. Kaputa dua digiti anak mi nga frontliner. Di mainland ken sumangsamot ti COVID-19 patients di mainland. Kumararag kami akanayon before recording nga saan kami nga tiktikawin ti sairo. Babaen digiti technical errors ken jak malipatan digiti assignment ko. Dito laglagi po dito ya. Kasapulat nga agpraktisak nukwan agbuyan ni pat ta YouTube na nga mangadal ka di tutorial ket makisabayak met yang nagbuyan ukwa. Dati ket the Dr. Willie Tulfo ken aling ate charing tamuk lang nga pakausaran natin YouTube. Ngem nakita nga uray sa ampay ang naaramid gipat idi ket makasursuro no adda kayat na nga adalen. Praise God nga nakasursuro nga ag-editen ket umad-adu ket umad-aristo metlaan yan ti panag-recording mi. Ikararag ko ti ad-adu ang panagan-anos ken panagadal ket kas ken Gideon manipod ti kaawan ti amok ti gadges makasursuro ak tumetlaeng babaen ti panangtulong ti Espiritu kanya. At the verse nga agkuna sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. Praise the Lord. Praise the Lord. And lastly, but not the least, we are going to listen to the insights of the only male how do they call that? The only thorn among the roses. So here's Brother Frank Wicks. Yeah, hi. I'm glad to share with you this evening or this morning. I know we're all over the world, so Yeah. glad to share with you. So there's a few questions I'm going to ask, and then I'm going to answer them in relation to the sermon that Pastor Mark gave this past Sunday. Yeah. And the first question said, the verse that I liked or spoke to me during the message from Pastor Mark was from Judges 6:16. Okay. And it says, and the Lord said to him, that's Gideon, surely I will be with you, and you will defeat the Midianites as one man. So when God says to Gideon, I will be with you, it relates to me in that he gives the same promise to me as a believer in Jesus Christ. Gideon, we find out was shy and timid and didn't think he was of importance. And I could say I was like that too. I was very shy when I was younger and timid too. Oh wow! Did you know, Frank? You chose the same verse as Nita earlier, but that's great. Let's see from a male perspective. Okay, thank you. So what did I understand from that verse? I understand that Gideon thought he was timid, shy, and a man of little importance. However, he did have a relationship with God, and he talked to him and told him how he felt, and let God know that he didn't see how he could be used by him. However, when God told Gideon that he would be with him and defeat the enemy, the Midianites, he trusted God, and his strength came from the Lord. Wow. Okay, that's great. Now, the next question that we had said, what did you learn from this sermon? Raising the Bar was the title of the sermon. I learned from this sermon that Gideon, by knowing that God was with him, gained confidence and trusted God. He gained commitment and followed through with what God had directed him. And he gained courage as he saw God working through him to defeat the enemy.
Those are Wow. the same things I am learning as I put my trust in God. Wow. So that's a great observation and insight because you covered all the 3 points of the sermon, Yeah. raising the bar. Okay. Please go ahead. So these are the same things that I'm learning as I put my trust in God. In order to raise the bar daily, I will remember that God is with me all the time in the power and strength of God the Father and the Son and the Holy Spirit. And the last question was, what specific steps Yeah. do you plan to take to apply this scripture to your life? I plan to take 3 steps in applying this verse in my life as a Christian. First, I will continue to remind myself the promise of God and Jesus, which states, "Surely I will be with you, and he will never leave you or forsake you." Second, I'm also giving up the idea that I am still timid and shy when I am tempted or to think that way. The Lord takes away the timidness and shyness and feelings of unimportance and replaces it with his strength, power, and presence. Third, as I live with confidence in God, committed to him, and have the courage to stand up for him, I can, as the scripture says in 2 Peter 1, 5-8. For this very reason, make every effort to add to your faith goodness, and to goodness knowledge, and to knowledge self-control, and to self-control perseverance, and to perseverance godliness, and to godliness mutual affection, and to mutual affection love. For if you possess these qualities in increasing measure, they will keep you from being ineffective and unproductive in your knowledge of our Lord Jesus Christ. So all these I learned in this sermon, and how to draw closer to God and trust him more and more to bring honor and glory to his name. So I'm glad to share this with you this evening. Oh, morning, thank all you, day. Frank. Would you call it a chance? I noted earlier that you chose the same verse Nita shared on, and then you ended without your knowledge, I know, with the verse chosen by Rose. Oh, isn't that great? Yeah. And so I ended with praise the Lord. Hallelujah. Amen. Agyaman na kada kayo, Frank, Rose, ken Nita. Kadagiti insights yung in-share you, kadagiti dumdungeg itatanga rabi. Ket kasangonan na ang gibusak neto yung neto ito muna nga talaga nga inkarkararag mi kanitang improvement de jay JRN Ilocano Sermon ken Bible Study. Sakbay man nga gibusak ket palubusan dak nga mangishare met ti kabukbukodak nga naobserbar ken action plan. Nita denggem detoy ta adday kumpesar ko kabsat. So detoy ti insight nga naadal ko kadetoy nga sermon ket nakitak ditoy na utob ko jay konsyensya ken jay kaunggan ta puso nga ni Apo Dios kaskunana itoy idi inawagan na tayo wano awagan na ka ni Apo Dios. God doesn't look at what you can do or cannot do. Gaputan ni Apo Dios kunana itoy, He looks at what He can do in you and through you. Naunag data kakabsat, naunag ti kay paparan na data. Gaputay di nawat ko detoy panangawag ni Apo Dios kanyak ti ministro, uno ministry. Simre kat ti ministry nga dala-dala dayjay linaon ti ulok
ken dagiti padpadas ko tibiyag ket impagarup ko nga inawagan ni Apo Dios tinawagan na ket Pat Mamaklay of the Philippines nga dati nga kastoy dati nga kasjay ti ngamin nagdakdaklak ket nang rugiak nga mamati nga adda talugadi nga inted niya po Diyos kaniya nga kinatadem nga awan ti sabali. Ket deto iti nang konsyensya kaniya nga bersikulo. Nangaganyo ni Frank, nangaganyo ni Nita, agpada na isang sa ngayon ti panagpada na kapsa. Nangaganyo DJ nakatukay kadakwada ket DJ panangawag ni Apo Diyos ken ni Gideon ket tisungbat ni Gideon Apo apaya siyak tinawagam ket siyak ti kanunumuan. I belong to the tribe of Manasseh nga isut kababasitan nga tribo ket ti kalaban ko ket nireprep santo ti inawagam pay ket siyak ti kanunumuan ken kapipimanan. Idinawag anak ni Apo Dios ti kinapudno na nga ikumpesar ko kada kayo kakabsaan. Bagay ko detoy nga nangawagan ni Apo Dios kaniya mapanak di Hawaii. Gabuta reformista ak ditoy Pilipinas kunak adut padas ko kas aktivista adut inorganize ko kas manager nasanayak nga agplano agaramid ti vision nasanayak nga mga accomplish ti goals so no inak Hawaii kayang-kayak deta ket intun dumano nak di Hawaii deto iti aramidak nangaramidak ti plano ti umayak dito'y Hawaii 20 years ago. At that jay drawing board no at aramida kinton sumangpetak ken aging ganat jay panangakomplis ko mangrugiak jay Hawaii agsaknapak to ti interong Amerika nagkadakkelan nga plano dagi jay aramid ko ket agduma kami kaday jay attitude ni Gideon gaputa idi mawagan ak ti ministry tiriknak ket kayang-kayak deta. Ngam kakamsat little did I know nga nagbalinak napalangguad ti mata ni Apo Dios. Babaeng kadeto nga bersikulo. Takunana ito God has selected for His purpose the insignificant base ti kayat na sa nanumo insignificant things of the world. Inawagan na dagitay tattao nga nukit kita ket nagaput di probinsya nga dinaamot ag English, dinaamot mga ramit ti PowerPoint. And yet limitado da ngam naturud da nga immasideg nga nangawat ti takamda. So makita yo kasjay ni Gideon nababat pa nagkita na. And then kunana pinili ni Apo Dios dagijay tattao nga madisdespise and treated with contempt. So digitay nanumo bueno digitay naburak ti biyagda. Okay. Ngam kunana ito sana imbaga nga and the things that are despised and treated with contempt, even the things that are nothing, so that He might reduce to nothing the things that are. So kaya nga sa won, di kita'y nalalaing, di kita'y napalangguan. Kuna na ito, that He will reduce them, kuna na, to nothing, so that He might reduce to nothing the things that are. Kat kaday di sermon ko, idi naudi, imbagak nga example ni San Pablo. Ni San Pablo, idi awagan niya po Diyos isuna pagbutbut nga ni suna ni San Pablo gaputa Romano. Ti Romano idi nga panawan kumakit no Pilipino ka, Filipino citizen ka,
ni San Pablo ket American citizen. Kas jay kumanangat ngato rangkona halang nga nangat ngato rangkona nangatot posisyon na nangatot adal na. So, ibagam ko mga ni San Pablo at daamin kang kuanan takunan nga Lord, I am a Hebrew of Hebrews. No may panggap ti panang surot ti pagalagana ken panakabalin. Namamoyo ka di tamsat nga idi na yaban ni Apo Jesus isura. Nagaputan na laing ni Pablo wano man nakabalin. Pinagbulsot ni Apo Jesus ni Pablo ket kaday dia pa nagbulsek na ijay pa na-encounter na ijay Damascus ijay tinakaburakan ni San Pablo. Nagbulsek ket nai-restore ti matana panagkita na idi nai-restore panagkita na nagbalin nga nanumong ti panagkita na nga iso na inawagan na ti bagina I'm the worst of sinners kunana. So nagbali ti panirigan ni Pablo. Ket kalpasan dayjay nga panagbalbaliw na isut panangusar ni Apo Dios ken kuana. Ket nukunaan tayo ket ni San Pablo ti may nga kalalatakan ken kadakkelan ti nagapuanan ti trabaho ni Apo Dios gaputa isuna ti apostol dagiti hentil. Okay? Do ni San Pedro ket apostol dagiti Hudyo ni San Pablo iti apostol dagiti hentil dagiti hana makamammo ken ni Apo Jesus ket dagiti nga awag ni San Pablo nga naipatawid kadatayo kas kumakanyak inawat ko dayjay atakam agtultuloy pa ilan dayjay ministry ni San Pablo aging ganay ita through people like the pastors ken agyamanak nga inayon nak nga agtrabaho ken kuana. Gaputa ti prinsipyo na detoy kunana so that no one may be able to boast in the presence of God. So no masideg ka kunana ni Pablo malagip ko ididamok ti mga ramid magibet ti umuna nga sermon ko idi hanak pa nagbasa di Bible school idi awampay ti inadadal ko nga nagdepende ak ti Espiritu Santo idi damok ti sermon ditoy Hawaii di 1996 napadasak di kunana ni San Pablo nga I come with fear and trembling ket numawag ka ken ni Apo Dios ti empowerment kakastya na pasama ken ni Gideon. Sala ng rugi nga nagbaliw ni Gideon nga ngimato ti paglukodan ti tured commitment na ken panagtalek na idi simrek ti espiritu ken kuana ket nagdepende ti pannakabalin ti espiritu ti anya manaaramid na. So inayabak ni Nita tapno masideg gaputa detoy ti action plan hangko nga na isurat ta PowerPoint. Tiyumuna ket agbabawi ak ken nagpakawanak ken Apo Dios ken Nita nga nagbalinak nga task oriented nga ti aramid katurag puyatak ti agpatpatnag wenno 20 nga oras nga mga ramid ti sermon gaputa agdepende ak ti kabalak nga mga ramid ken mangpapintas ti aramid ko. So tinadal ko kadetoy ket I need to rely more on God than what I can do on my own power. Kaslakla ko mga generator kitamti na miss ko generator ko ti usaret imbes nga implug ko detoy bagik yan jay plug ti Espiritu Santo nga paggapuan ti unlimited power. And then in the process nga kinatask oriented ko kakaasi ti asawa nga ma-pressure no agpayawatak no ag-expect nga ammom ko madetoy. So every recording ke talaga nga challenge nga mitata kakamsat ket nalagaan detoy nga riknami nga nangaramid kadetoy gaputi na sursuro kita ket
I'll release the young for God's empowerment and leave the rest to Him. Gaputa ko na jay Biblia, the battle is yours. Deto'y trabaho ni Apo Diyos kat saan nga siya, tiya kinaramid ka deto'y. Ni Apo Diyos tiya kinaramid ka deto'y. So, naadal tayo jay sermon ni Pastor Mark, I'll do my work one day at a time and give myself and my wife rest. Tapno na damat oras mi nga agpasyar kan oras mi para titumunggal maysa. Okay? And then, action plan number 5, palubusak ninita Allah kita mo to learn at her own pace. Kaya, gapo ta ti maka-impress ka na po Diyos, kat sana day jay pintas jay pan naka-edit, dagi jay techniques nga na namin. Nga ti maka-impress ka na po Diyos is, no kasano ti panangitalag mo jay trabaho, jay biyag mo, kang kuana, gaputa, day jay nga panagdepender mo ka na po Diyos, may daydayaw, ket matungpal dito nga prinsipyo nga no anyaman ti trabaho niya po Diyos, may salang ti may daydayaw, ket isuna laeng ni Apo Diyos. Pakawanan na ka po nga ti aramin ko ket ninamnamak nga may isuro takmet nga may daydayaw. Deta kakamsat, ti may sa kadigiti kadadaklan nga naadalmi kadeti nga sermon, manipod ken gitsyon. May baga oras yun. Ket dito'y nga runen kakabsat ti paggibusan ti JRM Ilocano Sermon ken Bible Study. Awisen da kayo nga dumngeg tumanen into no Huwebes ti kastoy met lang nga oras nga income tumanen panangidanon kada kayo dakam ken Nita kadwami da Frank ken Rosalinda Wicks nga mangi binglay kadagiti naadal mi manipud ti sasaw ni Apo Dios nga iso ti ikararagmi nga mangiwanwan kada kami dagitoy nga naadal mi tapnon agbiag kami nga kasmayan nurot kadagiti sasaw ni Apo Dios ket agbalin nga ti biag mi ket may daydayaw ni Apo Dios iti biag mi. Naimbag nga orasyo ket ni Apo Dios ti mangited ti pamendisyon ken mangisalakan kada kayo ti sakit kadigitoy nga panawen ti COVID-19. Madaydayaw ti Apo.